Oke. Ayo, ya. Siap, siap, salah ini Raja Sri Akram, ya. Iya. Ayo. Ayo. Alah didanga salamo nangko, rangsuang mato di ranah Minang. Ado ampek parakaro, nan manjadi silang sangketo. Rangsuang mato niniak mamak, rangsuang mato lah kacang biang, rangsuang mato lah langau ijau, rangsuang mato lah tunggai landia, rangsuang mato maju mato, rangsuang mato macam ragamnyo, rangsuang mato di kampuang kito. Rangsuang mato kacang pinggang, ukurinyo lah dek batangga. Rangsuang mato sungai. Suko maju apa karami. Rangsuang mato langau ijau. Di dalam kampuang mambuek kacau. Rangsuang mato lah niniak mamak. Iyo, nyo suko agiah kacang madrasah. Iya. Inyo bakato inyo, tadendek, tadendek bakato den pulo. Inyo lah bakato inyo, wajib bakato den pulo. Hehe. Digoyang sekali saja, ya. Oke. Kini awak jadi MC. Hah? Awak MC sia baduo. Sia? Awak baduo MC sia lain. Oh, gitu. Karena banyak yang request. Request, request. Iya, iya. Nampaknya ada dari Korea. Betul. Beliau lama di Korea. Saudara-saudara Uni Emma. Betul. Banyak kalau yang itu tu punya nyumbang banyak. Iya. Ada tadi dari Sangka tu. Ya. Dari Korea. Ada Uni wak tadi lagunyo, lagu Gadis atau Janda? Iya, Uni kita lagi jadi. Dari Pariaman ya? Oh. Dari Pariaman. Dari Luar biasa. Jauh-jauh lah cakap. Dari jauh. Ada jauh-jauh nampak ke tadi. Ya. Sama Ajo apa? Ajo Buyuang. Buyuang. Ajo Uniang Upiak ya. Yes. Ada yang dari jauh, ado lo yang dari lamo. Dari lamo. Kalau dari lamo ko dari patang ya, sudah standby tapi ramai. Dan ado dari Tapi diimbau-imbau lah ya. Yo, yo, yo. Bagaimana Uni Emma? Dari beliau lamo di Korea. Oh iya. Kepada Uni Emma. Cien, cien, cio, cio, cie, cie. Nama panjang beliau siapa? Oh, Uni Emma saja. Emma. Pakai sajo di belakang. Ya. Kalau dari nama beliau, nampaknya beliau ko kelahiran tahun 70 kayaknya, atau 60 ya. Kalau Emma pun nama yang cukup lama sekali ya. Emma, ni Emma? Emma? Lah. Mungkin bisa berduet bersama Erna Tasyarini, CE. Ah, iyo. Kepada Uni Erma diminta keluar naik ke atas ya. CE ko merantau ke Jakarta. Iyo. Kini kita adu bersama perantau Korea. Oh, Korea. Pak Apollo ya. Iyo. Balenggek-lenggek galak Uni Emma. Oke, Uni Emma dipersilakan. Tadi CE ni minta duit jo Emma. Minta duit ya? Lah. Hah? Lanjut dulu. Hanya sarang cari lirik lagu. Oke. Ya. Kalau ndak, adiak kito yang di sampiang ko, ado baduo urang pakai kain saruang, ya. Ya. Mungkin tidak menyanyi, tapi memperagakan tutorial bagaimana sudah sunaik. Nah, gitu. Itu sajo. Untuk pengetahuan bagi adiak-adiak yang alun bakhitan, ya. Paralu. Iyo, permintaan dari Cipangka, ya. Tolong kita imbaukan juo kapado Uni Epi. Uni Epi? Epi. Ado Uni Epi? Ado Uni Epi. Ado. Ado deh. Nah. Uni Emis. Ndak ado Uni Emis. Ndak ado. Ndak ado. Uni Ciun. Ndak ado. Bah. Uni Royola tu. Kalau di kampuang macam-macam namo, Pak. Tergantung tampeknyo di ma gitu. Epa Kelok, tu berarti dakek rumah, dakek simpang, Pak, dakek Kelok. Iyek Heler, tu dakek Heler. Kalau di kampuang ambo model tu, eh. Ko Cakra ko banyak karimbau katanya. Iya, yang ado di ko Sawah Nismar lo tu. Ado? Ado. Ado. Ni Saibun. Saibun. Ado tu? Ado. Samsidar? Ado je tu. Ado tu mak ko tu, Mak. Oh iyo, Mak Cakra tu. Namo urang lamo ko memang ancak-ancak. Saodah. Ado tu. Buah karya Pir Arjuna, ya. Iya. Selesai kita jual di akhir Ramadhan. Dari Lubuk Aluang. Oke, luar biasa sekali. Selamat datang dari Lubuk Aluang, ya. Ya, dari Lubuk Aluang. Ampek tak simin, ya. Sakoti Atok. Luar biasa sekali. Ai pandai lah bapalo dapek kawan tukang tonge. Bilo lah bahambo, suko nak lah manjilek. Gara-gara itu lah mati, sabanta lah naiak bangkek. Tatapi aku ragu, entah aku tidak. Lupo jo kawan dek kanduang samo lah bangai. Lah umpamo baruak, eh, yang kira bacamin. Bagilo lah dek payuang, dek kanduang tapi lah licin. Eh, cinta datuak awak nanti. Ya, oke. Oke, selamat datang kembali dari rombongan Lubuak Aluang. Rombongan Lubuak Aluang. Di ma Lubuak Aluang? Ah, di Bajo. Ah. Oh, Tanduak Balibi. Oh, iyo, indak jaleh dek awak deh, eh. Ya, ya, ya. Indak jaleh. Tapi cakap bahasonyo bukan Lubuak Aluang. Ya, ya. Ah, agak Pariaman bana tu. Ah, tapi dakek ka Lubuak Aluang, Bang. Dulu. Dulu, ya, ya. Pernah acok jalan ka Udia lalu, Bang, ka situ. Iya. Dulu aku, nah, iya, dulu. Iya, iya, dulu. Apo kalau Lubuak Aluang tu di apo? Di, ah, namonyo tu? Pasir Laweh. Iya, Pasir Laweh. Tahu dah Pasir Laweh? Dah. Tahu, ya? Ah, asli Cabiak ko di Pasir Laweh. Dulu, dulu. Pasir Laweh. Baso Pasir Laweh, cubo cek. Baso Palembang. Ndak bisa. Bisa, ya? Iyalah. Maniruan bisa, tapi pas tidak. Bagaimana Uni Emma? Kita kembali. Panggil Uni Emma. Ya. Untuk ketiga kali. Ya. Ado Uni Emma? Heeh. Kalau indak juo datang katigo kali, terpaksa kita panggil untuk kaampek kali. Betul. Baik, dan kita tidak baduo sajo. Iya. Ado Ajai Kirana. Iya. Ajai. Ayo, arranger kita, ya. Betul sekali. Siko Riko namanya. Hah? Riko. Ya, Riko Ajai. Riko Ajai, ya. Ajai dari Solok, betul. Riko dari Guguak, ya. Riko dari Guguak, betul. Galah samo Malin, ya. Galah samo Malin. Nah, iya, lah, iya. Cek Melati, Cek Malin Permato, ya. Iya, betul, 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 betul. Bagaimana Uni Emma dari Korea? Bagaimana? Satu lusin, ketok. Entah bako lah. Uni Emma,